Maikanem Apilin. Tinapalabas nagbaligi dagiti soldado anang parmak kadagiti rebelde nga idaulwan ni Magno. Nawanan gasat ni Magno ket nakabalo den dagiti kakadwana anabatbati. Napanmet ni Rina iti pagbaludan tapen ken na no nakabalod da ami ken dagiti kakadwana ngem napaay daytoy. Di na nakita ida nang runa ni ami. Napanmet na kimisa da Senyor Simon ket kalpasan ti misa kinasarita na ti padi sanang ted iti kwarta a para iti simbaan ken para iti padi. Iti met mansun da Victor dinamag ni Ella no addam amuna kadagiti rebelde a pinaltungan da. Sana dinamag no anya ti aramiden na iti kanito amay sa rebelde ti amuna wenno ipatpatig na iti biag. Itagagayem at toyin tituloy iti nobela tayo ana paulwan. Maikanem Apilin. Victor, kasanun no adda masalaw mo a rebelde kat amam gayam. Anya ti aramidam. Ha? Kasanun no napatagkan ka day ta a rebelde. Anya ti aramidam. Ante Ella, apay akasta ti damdamagam. Apay, adda ka di ammom ajak ammo, may papan ka dagiti rebelde? Ha? Ay, awan Victor. Pasensyakan kanyak ha. Noan niya laditan ti damdamagak. Ala, agsubli ka ni di kampuyo. Pasensyakan iti panang taktak ko kan ka. Ante Ella, ibagam ko makanyak tipod no. Adda ka di ammom may papan ka dagiti rebelde ajak ammo? Wenno, adda ka di ammom a rebelde? Ako? Awan, Victor. Ante Ella. No, anya la di tangamin ti damdamagak kan ka. Awanan niya man, auntie. Ala, mapan ka nga rudan, Victor. Kat sumarungkar kanto manan, ha? Gaputa ka na yun da ka akailiw. Wen, Ante Ella. Kumusta kan, Padre Ismael? Masaya at matmam. Rin ako nang latan kanya, Padre. Diyak kaya't nga awagan na itimam. No, dahi tati ko nam. Awagan kalat nga rod itinagan mo, Rina. May mayat adangan, Padre. Padre, naimbag man ta kinayat mo ti umay dito San Isidro? Wen, Rina, gaputa taga dituyak mat. Ket, kayat ko adituyak ngagserbi. Kastagayam. Padre, sakbay asim mangpet ka dito simbaan. Kasla adda sa ludsud idi, dagiti tattao. Nga, anya? May papan iti panagbatangtang ti kampana iti tangat rabi. Pasaray makangagda ka no iti batangtang ti kampana no kasta tangat rabi. Anya ti kayat asawan day chay, Padre? Nalabit. Ipasimuda agnati umadanin akadat padi ti dayto asimbahan. Kayat mo asawan, Padre. Saan mo nga amo ang mabatbatangtang iditi kampana iti tangat rabi? Naamwak mo't dayta adamag idin, Rina. No binatangtang daman iditi kampana, ipasimudaag da siguro ti kaadat padi dito'y San Isidro. Naimbag tanadanan ka dito'y kampuyo, Victor. Anya ti may pay ko, Rina? O may kakabnaawan. Gaputa nagbaligi kayo anang parmak kadagiti rebelde. Agyaman ak. Masigurado yung kadi anapaksят yung amin a rebelde? Ha? Apay adi naksungbatan, Victor? Apay, Rina.
Adda ka di pa'y saan mi anapaksat a rebelde? Kwa, Amangan met no adda amom a rebelde, adi mi pa'y napaksat. Rina. awan, Victor. Ngam, anya ti ammo tayo. Amangan no adda pa'y laang dagiti rebelde ang nakapaglamang. Kat saan nyo idaan na tiliyo? Anya? Victor, kaya't ko laang ama sigurado ang napaksyat amin a rebelde. Gapo tadakas da. Wen Rina, napaksat mi ida. Awanan ti rebelde iti kuta a pinarmag mi. Kasta? Nasayat man? Ngamsan kami pa'y makasigurado. Tama nga no adda pa'y dagiti daddo maakuta ti rebelde, adi mi ammo. Pasensya ka na. Dagulitak namin. Awanan nyaman na. Kabusor ko ngamin dagitsay a rebelde. Kat agyaman na, tanapaksyat damatlaan. Anya tinaganap mo iti imparamid mo kadagiti tao ta, Simon. Awan! Anya nga awan. Maburibor itati panunot dagiti soldado. Gapotag dinamagan dito'y San Isidro. Ngay sudat aking gapuanan itipad na kapoor ti may sapasdag. Ti kunam kadikat mamati dagiti tao? Mamati daman kan saan, awanan bibiyang ko. Basta na ikak iti sakit ti ulo dagita a soldado. Anya. Panagkunam nga ta? Kat naapiktaran da? Apay ket dinasaan. Sigurado nga agpampanunot itaday jay at Teniente Victor. Anya. Masigurado kday taan ita. Nagaramid ka lang iti sakit ti ulom, Simon. Aniya. Kaaging ga ita. Awan ti masasao dagiti soldado iti dayta banag. Kan maysa. Adda komentarista iti radyo anang banat iti dayta banag. Aniya. Ibagbaga na kano. At nagaramid iti kasjay iti pasdak a pagtagilakwan na. Kat adda apal na iti soldado. Aniya. Kat nalabit. May sakano nga adda iti turay. Ha? Kasta ti bagbagaday ta komentarista, Simon. Iso nga ita. Agpampanunutan dagiti umili no asino. Aniya. Naturod matday jay a komentarista, Ella. Agasam, ibagbaga na nga adda iti turay ti akin nakam iti napasamak iti kabisera. Dagiti napapatay ag gwardya? Kan ti pan nakauram ti pasdak a pagtagilakwan, ma'am? Wan, Ella. Amangan kanuno adda iti turay ti akin aramid iti dayjay. Taasino kumati makaaramid iti daytabanag. Kat adamatan dagiti soldado iti kuta dagiti rebelde iti tiyempo a napasamak ti uram. Imposible kano adagiti laeng gagangay a tao. Talaga nga imposible, madam. Saan da akabailan nga aramidon ti kasta? Iso nalabit apod no timbaga dayja a komentarista. Nga adda kabailan ti tao anang aramid iti kastay. Tapno madadael laeng dagiti soldado. Kumusta kayon, padre? Nasaya at matsar. Wan kayam. Damag ko anapaksat yu dagiti rebelde. Wen, padre? Kat adu kadakwada tinatay. Ngagpapan iti pangulo da. Agpaiso day ta, padre. Lumabalin ko, ma. Kat awan ko matagpipin natay. Padre. Ngam, sana maliklikan tipin natay. Nang runa no iti kastago bat. Padre, pinilit ko dagiti rebelde a sumuko. Kaya't may sumuko da si tatalugod. Ngam iso dati muna nagpaputok. 5 banda. Isong awan tinaramidan mi. No di timang balos kadakwada.
Aging ka na parmakmida. Nakalidliday, ti kastoy a mapaspasamak. Ang imala, saan ka matkit di ababalawan? Ti Diyos laeng ti makahusga iti dayta. Padre, Pudno gayam nga ado ti kinadaki sa mapaspasamag dito'y San Isidro. Tasipod ubingak, dayta ti is-istoryaan day di mamak kanyak. ha? Kunana, nga ado ti kinadaki sa mapaspasamag dito'y San Isidro. Adda matay, ngam saan amaikan iti hustisya. Ket dayta ti maysa a kaaddak ita dito'y San Isidro a naggapuak. Kaya't yu asawan, Padre. Taga dito'y kamay. Wen, sir. Dituyak anayanak. Ngam ijay syudad ti din magkilak. Gaputa ijayak anagadal iti kinapadi. Kasta gayam. Kaya't ko ita pagserbyan ti mismo nga ilik. Sir, daytoy San Isidro. Kaya't ko nga ikasaba kadagiti amin a tao ditoy. Asaan akayat ti Diyos ti kinadakas. Ket rumbeng nga agsardengen ti kinadakas ditoy. Ket agsaknap kuma ti linak ken kapya. Wen, Padre. Day tamat ti kayat ko ang mapasamak. Tauray sak. Taga dito'y yakmet. Kasta kadi, sir. Agpadata, Padre. Ijay syudad ti nagadalak. Ngam, adak dito ita. Tapno agserbi ti dayto nga ili a nagapuak. Idawdawat ko iti Diyos asapay la kuma. Tadagitoy akalikagumta ket mapatgan. Nga awan kuman tipin na tayo. Senyor, nangag ko iti radyo ti bagbagaday di a babae nga announcer. Nga, anya? Analabit at aking gapuanan iti panakapuro ti pasdek iti kabisera. Ket may sangad da iti turay. Ket? Awan matkit di ti dinakamat na anagan, senyor. Ngam iti maawatak. Da kayo ti pumpunteriyan. Anya? Kasta ti panagawat ko, senyor. Ta sino kumakano ti makabal nga agarami di ti kasta? No di dagiti adday ti turay? Ta saan mo't kano amaramid dagiti soldado na ita? Ket padpadaksen da lang dagiti soldado. Gaputa na artapan da ida. Anya? Wan, senyor. Saan ka diya da kayo ti pumpunteriyan da ita komentarista? Bart, no awan ti imbaga na anagan, bay amon. Angam, senyor. Ngem no saan lata mamingga da ita ataw. Siyak, ti makalaban na. Senyor. Amangan no mapatay ko pay. Aking kaita, naturad pa'y laang ti apo ko. Kunak asaan na asobraan ti agbanat. Ngam ad-adaan nalatamot. Ay, masapol abagbaga tumanan inton sumangpet. Tanarikatan. Ang mga numaisagmak ni Elizabeth. Ay, nakapsot akoon. Ikarikataklata apagserbian ni Elizabeth. Bagbagaak akanayon. Tapno saan ama isagma. Rosa, mapantay iti grocery. At dagatangan ta ijay. Wen manang. Makapag natalata akas laawan ang yaman na. Gapu taawan ti makailasin kadata. Gapu iti langata ita. Nakawig ta. Ken adda ay glass mo. Iso asaan da ka ama iropaan manang. Wan. Ha? Manang, kita am ti masabat ta. Ni Victor. Wan, iso manang. Papanan na nga ta. Daytan. Lumalikodak.
Awanan. Limabasan. Apay di mo kinasarita. Saan yan? Bayaan mo na malipatan na. Kasano dayta? Agparparikot ka matlaan. Saan ka di? Kaputa ay ayatam? Kanayon ka matlaan agpampanunot. Saan ka di? Iso arumbang kumakit di, akinasaritam. Saan mo aliniklikan? Rosa. O anya, kamakamak manang? Kat agsarita kayo? Ha? Mabitla nga, kamakamak ni Victor. Ha? Arata! Napanan. Ha? Ayan nan ni Victor. Diyak matan makita. Nagpartakan. Awanan na talaga. Ha? Nirina? Isuday ta agturong di dayan ko. Ang mga lumaylasin nak. Agsubli ako ni dayan ni Manang Ami. Sikan tumot namin. Kinamaka mo pailaang ni Victor. Barang makasaritam amanang. Iji di pagturungan ta. Tap na maniklikan ta ni Rina. Tara sama. Wan Manang. Mabit lang! Da kayo adwa! Mabit lang! Sursurutan na tagaya Manang. Dito'y di pagturungan ta. Umaykan, darasam. Apay alikliklikan dakdagi jay dua a babae. Imo na, liniklikan naktay maysa. Idi nakadano nun iti ayan ti kadwan. Tinalyaw dak, sada nagdardaras apimanaw. Kaya't ko ida ang kasanita, yung pinartakan dan pinagna. Asino nga tadagi chay? Amangan matno. No da ami kan ros sa dagi chay. Wan, amangan ni suda. Wah, sapulak ida. Masapul apan kak no isuda dagi chay. Dito Rosa. Dito tapailaang. Wan Manang Ami. Saan natamat siguro ang sinurot day dyan Manang Rina? Iso asaan tamat siguro ang may sagmat dito eh. Agi na natabiit. Kalpasan na. Intagatangan ka dagiti masapsapul ta. Iso day dyan. Oh my God. Agaw ka. Pumanawtan dito eh. Wan Manang. Anya ti mapasamak iti day tagundaway. Gagayem. Di uliwanad anggan tituloy tinobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paglay. Direksyon Jun Rebotaso. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Maikanem Abilin.